IFM News. Lokal. Balay gimanen anaala iti Lawag City iti kinakampyonato iti score as 71-61 kontra iti Sarat iti season 2 ti Congressional Friendship Athletic Meet babaen ti panangorganisar ti opisina ni First District Representative Sandro Marcos. Daytoy ti may kadwa ang nagbali na kampyon ti Lawag City iti nasao apay ayam. Second kani Jomar Damaso, Finals MVP ang narigat iti preparasyon da iti nasao aliga ket kalikagumanda ang maalamanen iti kinakampyonato iti no sumaruno atawen iti C-Farm. Nabannog, oray sa dote ka kaduami. So, ang practice ka mata, oray kurang kami. Naragsak sa nag-champion ka manin, sabay ko matuno next year manin. Iti sa Bali Abangir, kinablawan ni Lawag City Mayor James Brian Alcid digiti players iti Lawag, kastamet at pinagyamanan na digiti organizers iti nasao aliga kang runaan na kani First District Representative Sandro Marcos. Una, kay ko agyaman dito organizers iti CFAM. Kay ko agyaman, kani Apo Congressman Sandro Marcos, kaya opisina na. Ken, kaya ko agyaman digiti players sa'yo, kaya congratulate Apo. Dito yung napasama kita nga nag-back-to-back champion. Kaya dulot iti teamwork. Kasi Apo nakita tayo men, tapiksa talaga medyo kinalaban tayo, nga iti Sarat. Ngayon, third quarter akas magita medyo agraming data may handamalat composer da kaya di team Lawag tatay magita compose na lang despite the pressure ket ay amok tatayin Apo so nga I salute both teams Team Sarat and Team Lawag. That's competition Apo. Someone has got to lose kaya somebody has to win. So, this year again is Team Lawag, Apo. Kabayatan na inbatad ni Coach Tilawag City ani Mr. Dustin Siganay mo uri basit iti oras da ang nag-prepare iti liga ket nagasat da ta isuda iti nagkampiyon iti daytoy nasao apay ayam. Ore man pa'y medyo basit lang iti timing nga nag-prepare ka dito Apo. Nagasat tainted na Apo namin dito basit lang al daw ti practice me kurang-kurang ang makumpleto ng kasi na Apo tainted na kanya dito Apo yaman ka. Kamo dyanan na kuna ni Mr. Siganay a bonus laing tinaala na nga award a Coach of the Year ngem ti talaga gagamda ket maalat ti back-to-back champion iti C-Farm. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM.